2 мартэн 36 арын тани гожтэмез. Та суредъёс сярысь 81 ар ӵоже нокин ӧз тоды. Авторез Игнатий Гавриловлэн пичи выныз Михаил. Шарае потӥзы соос Бадӟым Сибы гуртысь культура юртлэн кивалтӥсезлэн тыршеменыз. Елена Сергеева тунсыкъяське гуртсылэн но татысь потэм калыклэн историеныз. Со трос материал люказ ини Игнатий Гавриловлэн семьяез сярысь, нош Выль ар азьын драматурглэн чыжы-выжыосыз шумпоттӥзы таӵе шедьтосэн. Со кенсазы бинемын огазе, думемын шортӥз, и озьы ик номыр бумагаен но ӧвӧл бинялтэмын, озьы ик со кылле отын. Ми сое поттӥм но, ой! Мон воксё пайми. Мон шуисько, та сыӵе ужъёс, кудӥныз данъяськыны кулэ. Михаил Гаврилов сярысь та дырлы туж ӧжыт тодмо. Вордскемын 1920-тӥ арын, улэмын Оренбургын. Кытын дышетскиз, мар ужаз, кыӵе семьяез вал, таӵе юанъёслы валэктон утчаса, Елена Сергеева архивъёсы вазиськиз ини. Дано семьялэн тодмотэм палъёсыз сярысь темая доклад Можгалан ортчись Гавриловлэн «Жингрес-крезез» конференциын тужгес тунсыкоез вал. Дасяз сое Игнатий Гавриловлэн чыжы-выжыез Анна Романова. Туж умой тодо ини Игнатий Гаврилов сярысь но, Василий Гаврилов сярысь но тодо. Но, оказывается, соослэн пичи вынзы сыӵе талантливой вылэм, ну, так как со Удмуртиын улэмын ӧвӧл, и, видимо, туж редко берта вал, и мон малпамъя, ми малпамъя ини тазьы вераськимы но, наверно, со бы тоже знаменитой луысал. Кыӵе ке но удмурт журналын ужасал, газетын ужасал, художник луысал. Гавриловлы сӥзем лыдӟонъёсты Можга ёрос библиотекаын ужасьёс арлы быдэ ортчыто. Туэ ужрад гожъёссэ паськытатӥз. Та арын элькунысьтымы литературалэн шоркарез шуыса Можга ёрос ялэмын вал. Соин лыдӟонъёс ортчо конференци ним улсын. Светлана Кибардина, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.